Wel, pnawn da a chroeso i Creu yn Cofid. Nawr bod y cyfnod cloi yn dechrau cael ei lacio, mae'n debyg mae perfformiadau stryd a gwyliau awyr agored fydd yn medru ailgydio yn ni gyntaf, hynny cyn theatre a gofodau dan do. A mae yna dipyn o edrych ymlaen at yr arlwy fydd yn cael ei gynnig. Gyda mi drafod perfformio yn yr awyr agored, mae tri sydd wedi bod yn gweithio yn y maes yma ers blynyddoedd. Iwan Williams, Marc Rees ac Angharad Harrop, croeso ato ni. Nawr, dwi am ddod atoch chi yn eich tro i chi gael cyflwyno'ch hunain yn unigol ac i roi cyfle chi ddweud gair byr am eich gwaith chi. So dwi'n mynd i gychwyn gyda Iwan os gai. Heia, pnawn da pawb. Neis gweld chi gyd. Iwan Williams dwi wedi gweithio fel cynhyrchydd llawrydd yn Nghymru a thu hwnt ers rhyw 20 mlynedd ac edrych ymlaen i sgwrs. Gret, diolch i chdi. Angharad. Helo, Angharad ydw i a dwi'n gweithio fel artist dance yn yr ardal a draws Cymru a hefyd y byd weithio os dwi'n cael sians a dwi'n edrych ymlaen i'r sgwrs hefyd. Diolch i chdi. A Marc. So Marc Rees yw enw i, a dyma ci fan hyn yw enw Sunny, os chi gallu gweld e'n fel cwsg hwnna. A dwi'n artist aml ddisgyblaethol, a dwi wedi gweithio yn National Theatre Wales, Theatre Gen, so gweithio'n agos iawn mewn safle a gyda gymuned, a blwyddyn diwethaf yn Eisteddfod, nes i weithio Iwan a Angharad ar prosiect enw Agored, sef oedd yn safle annibynnol i drafod i ddychmygu dyfodol. Felly, a dwi'n edrych mlaen i gael y sgwrs yma hefyd. Diolch a chroeso eto y tri ohonoch chi. Wel, mae'r sector awyr agored, Iwan, yn cynnig spectrwm eang o brofiadau amrywiol ar raddfeydd neu faint gwahanol o'r profiad un i un ar ochr stryd i spectacl anferth. O bersbectif cynhyrchydd pa fath o gyfleoedd a sialensau sy'n cynnig eu hunain wrth greu tu fas, byddai ti'n gweud, mewn amgylchiadau arferol i ddechrau? Mae'n ddifyr y cymharu adegau arferol hefo adegau wan, achos mae yna heriau yn amlwg mewn adeg arferol yn does hefyd ynglyn â risgiau eraill sydd ddim yn byd i wneud hefo Cofid, a cael caniatad a'r cyllidebau a'r adnoddau sydd angen ar gyfer prosiectau. So, yn amlwg wan i ni yn y sector, mae yna heriau megis prosiectau'n cael ei canslo neu gohirio falle, mae hynna'n her real rwan i ni. Ond dwi'n meddwl mae yna gyfleoedd gwych o'n blaen ni. Dwi'n teimlo'n hun fel optimist, fel arfer, ac dwi'n meddwl mae yna gyfleoedd pendant wan i ni. Mae yna le i artistiaid y cynhyrchwyr i greu prosiectau newydd, ond lle mae'r adnoddau'n dod i dalu am yn amser ni. Mae'n gwestiwn agored i'r byd, dwi'n meddwl, da ni'n gwybod yr ateb i eto. Ond hefyd, i sefydliadau sydd falle ddim fel arfer yn mynd â gwaith tu allan, lle di bobl ddim yn gallu mynd mewn i adeilad ar hyn o bryd, mae yna gyfle fan'na, dwi'n meddwl, i wneud y mwyaf o'r sefyllfa sydd ohoni, os yna le i gomisiynu artistiaid, i greu stwff newydd tu allan, mewn jyst tu allan i adeilad, neu mynd tu hwnt i ffinia, i ardal i adeilad nhw, a mynd i'r dre neu'r ddinas, a creu stwff newydd. So oes yn bennaf mae yna heriau enfawr, pe mae rhywbeth yn mynd allan, sut ni'n cadw pawb yn ddiogel a falle hefyd. Ond dwi'n meddwl yr cyfle yna dwi'n weld mwy na'r heriau. Dwi'n ffynnu ar heriau sialenta a ffeindio ffordd i wneud bethau ddigwydd. So, dwi'n meddwl, hefo'n gilydd, dwi'n meddwl mae gyfleoedd gwych o'n blaen ni. Gawn ni glywed mwy am eich gobeithio y tri ohonoch chi nes ymlaen. Os gai symud at Marc, mae yna wyliau a theatre agored yn dechrau, neu awyr agored yn dechrau rhannu neu cyhoeddi rhaglenni. Mae gynnon ni theatr y Minac yn Nghernyw, a wedyn Gwyl Greenwich nawr, sydd wedi hen arfer wrth gwrs rhaglenni yn yr awyr agored. Mae'n ddiddorol gweld sut maen nhw wedi dechrau ymateb i Cofid, y math o waith maen nhw'n comisiynu. Ydy hwn, in memoriam dwi'n sôn amdano fe fan hyn, darn o waith sydd yn cydnabod yr NHS, ond hefyd yn diolch ac yn cofio am rheini da ni wedi golli ar ffurf gosodiad yn defnyddio dillad gwely. Ydy hwn y math o waith da ni'n debygol o weld, Marc, ti'n meddwl, yr angen mewn brosesu Cofid? Wel, mae eisiau
ni ddim yn ei barhau fel o'n ni, ydyn ni? Neu eisiau ni ail ddyfoesio, nid ail adeiladu, oherwydd falle oedd beth oedd yna o blaen wedi torri yn barod. Felly mae yna gyfle arbennig gyda ni nawr. A hefyd, dwi'n wir credu mae angen rhyw fath o broses iachad ac a dyfeiriad i ni fel artistiaid a'r gynulleidfa. Mae eisiau'r gynulleidfa trwsto ni nawr, felly mae yna gyfle i ni cynnig rhywbeth wahanol iddyn nhw, a fel wedodd Iwan, i gallu ni mynd i'r theatr yma sydd ar gau, a fel welwch chi yn y newyddion, y theatr yn Berlin Ensemble, oedd yna 2 set, wedyn yn gwag, wedyn 2 set arall, byddwn ni ddim eisiau mynd mewn i'r theatr, cos byddai'n drist iawn, neu hefyd byddai'n anodd i berfformio mewn fath o theatr gyda'r lle yn wag, bron. Felly mae yna gyfle ffantastig, a mae gennym ni yn un arloeswyr yn y ffurf yma, yn ffurf safle penodol, yn gwaith Awyr Agored. Felly mae rhaid i ni cudio'r cyfle a bod yn optimistig iawn, a mae syni yn cytuno hefyd. Mae ti yn sicr. Symud law at y ti Angharad, wyt ti'n ffynnu ar berfformio yn yr Awyr Agored. Dwi'n gwybod hynny o dy waith diweddar di, Madog wrth gwrs ar faes yr Eisteddfod, a mewn gofodau Awyr Agored ledled wlad llynedd. Sut wyt ti wedi bod yn cadw dy hun yn greadigol dros y cyfnod cloi yma, a wyt ti wedi bod yn gweld cyfleoedd yn amlygu hunain? Wrth gwrs, dwi wedi bod yn dawnsio lot y lle dwi'n byw, so dwi'n lwcus iawn i byw yn Bai Penrhyn, so mae gennym ni mynydd, mae gennym ni y traeth yma, a mae gennym ni goedwig yma hefyd. So i gadw fy hun yn creadigol yn y nos, mae gen i 3 fech, a maen nhw'n rili ifanc hefyd o dan 5, so mae wedi bod yn anodd reit iawn i ddweud y gwir, gyda nhw adre, achos mae fy ngŵr fi yn gweithio trwy dydd hefyd. Felly, so mae'n mynd allan i weithio. So dwi wedi bod yn y nos yn jyst fynd allan, fyny'r mynydd, i'r traeth ac i ddawnsio, i gadw fy hun yn creadigol, ond yn hefyd i gysylltu eto gyda natur a be sydd ganddyn ni yma yng Nghymru, i ysbrydoli ni i fyw yma ac i bod, mae'n fraint ofnadwy i fyw yma yndi. A dwi'n dod yn ôl eto i bethau dwi wedi bod yn gwneud gyda Marc a hefyd efo Iwan, so mae'r atgofion dod yn ôl trwy'r corff, trwy fi'n dawnsio, a rili jyst i gadw fi fynd, wedi bod yn lyflu, a mae'n anodd deud bod i wedi fwynhau gwneud lot o pethau yn ystod y clo mawr, ond dwi wir wedi, a mae'n teimlo'n od i ddeud pethau fel hyn, achos i fi mae wedi bod yn amser anodd, ond hefyd yn andros o creadigol yn feddwl am beth sy'n dod, am y gyfle o beth sy'n digwydd nesaf pan mae pob peth yn agor i fyny eto, a fel chdi yn deud, mae'n mor exciting. A mae yna siawns rwan, achos oedd pethau wedi torri cyn y clo mawr hefyd, so rwan dyna'r siawns ni i adeiladu pethau eto fel oedd Marc yn deud, so dwi wir yn edrych ymlaen i defnyddio be dwi wedi ffeindio allan, be dwi wedi gwneud i greu rwan. Diolch i chdi Angharad. Mae'n ddifyr clywed chi gyd yn sôn am oedd pethau wedi torri o'r blaen. Chi'n clywed hyn llawer. Hefyd i fanylion ynglyn â sut oedd pob dim wedi torri. Ydych chi'n teimlo bod o'n cymryd rhywbeth fel hyn i ni sylweddoli bod pethau ddim yn iawn? Mae hwnna'n rhywbeth efallai werth ystyried am funud fach. Iwan? Os fedri di roi dy sain ymlaen i ni gael clywed chdi. O ia, dyna diolch i chdi. Hendrek Zoom. Dwi'n meddwl bod newid yn beth da, peth iach yn dydi, really. Ac dwi'n meddwl be mae Cofid i wneud ydy galluogi i newid mawr ddigwydd yn cael ei orfodi arni ryw radda. So dwi'n meddwl cyfle i newid mwyn gwell yn da, really. Dwi'n meddwl, fel mae Marc wedi dweud am Angharad wedi dweud, mynd yn ôl at yr un hen drefn. Pam bod ni'n gwneud hynna, mae eisiau cwestiynu yn does, pam sa'n ni eisiau gwneud hynna, be di'r rheswm, mae eisiau asesu a gweld be oedd yn dda o'r blaen, a dyn ni'n eisiau gweld pethau yn gweithio, ond os y pethau ddim yn gweithio, be ydy'r drefn newydd yn da. Mae Articulture yn endid diddorol, maen nhw'n hybu gwaith Awyr Agored yng Nghymru, comisiynau Awyr Agored a hefyd hyfforddiant ar gyfer artistiaid sydd eisiau gweithio yn yr Awyr Agored. Be ydych chi yn deimlo ydy pwysigrwydd corff fel hyn i'n helpu ni symud peth ymlaen? Marc? Wel, fi'n meddwl bod yn bwysig iawn oherwydd maen nhw wedi rhoi lot o gyfle i artistiaid newydd i arbrofi yn y ffurf yma, a hefyd maen nhw'n
maen nhw'n sylweddoli bod na hanes, bod na traddodiad yng Nghymru, nid yn unig yn gwaith safle penodol, ond hefyd yn gwaith Awyr Agored ar y stryd. Cos Elen, nes i ofyn, falle, ti ddim yn meddwl bod na traddodiad, ond so'n cytuno oherwydd sa'ch chi'n mynd nôl i amser, wrth gwrs, brith gof pan maen nhw'n ysgubor yn Aberystwyth, a hefyd oedd Arad Goch, o'n nhw yn arbrofi yn ffurf ar y stryd. Felly, a hefyd, nid yn denu ysbrydoliaeth o Lloegr, ond denu ysbrydoliaeth Ewropeaidd o Gwlad Pwyl er enghraifft. A mae yna bobl fel Small World Theatre yn Ceredigion, Sioe Pepedi, ond maen nhw'n creu gwaith tu allan. Mae yna dance days yn digwydd yn Abertawe am dros tan 2005 fi'n credu. A hefyd yng Nghaerdydd, wrth gwrs, y Swica, y Porpoise Carnival yn yr 80au. So falle bod pobl wedi anghofio bod na traddodiad yma hefyd. Felly mae eisiau ni ail ymweld a ail gwerthfawrogi hynny, a edrych ar beth oedd yn gweithio o'r blaen, beth sy'n gweithio tramor yn yr oes yma, yn y tirlun newydd sydd yn dal yn symud, beth allwn ni wneud i creu gwaith newydd a gyffroes sydd yn delio gyda'r sefyllfa arbennig sydd o flaen ni. Mae'n ddiddorol bod ti'n sôn am brith gof yn fyna, wrth gwrs atgo gyna i o weld brith gof yn yr Eisteddfod fel mae'n digwydd, nifer o flynyddoedd yn ôl, ac wrth ddarllen canllawiau Outdoor Arts UK, maen nhw'n sôn am sut mae dy gymod gyda llwyfannu yn yr Awyr Agored mewn be maen nhw'n galw Urban Festival a yn ganol dinas felly, a o gymharu â'r cyfleoedd sydd o lwyfannu neu gynnwys neu gynnal gwyl gwledig. Nawr, be maen nhw ddeud, wrth gwrs, ydy mae lot mwy o led y chi, mae yna gyfleoedd felly i fod yn fwy epic i naws. Ydy hwnna felly yn peri ni feddwl, wel ie, beth amdani, ail ymweld, a'r math yna ffordd o weithio, a dod ar atgo yn ôl, ynde? Ie, cos i ni wedi wneud y gwaith am blynydde, felly, a nes i ddarllen erthygl gyda'r boi oedd yn y Travers Theatre yn gweud, dyma'r cyfle, a yn sôn restru wedyn cwmnïau yn Lloegr, oedd yn anwybyddu Cymru, dim un cwmni'n cael ei sôn, so felly, wel, i ni wneud y gwaith, felly, fel wedi sydd dyma'r cyfle, a hefyd, oedd Outdoor Arts yn sôn, gallech chi defnyddio stilt ac ati, wel, blwyddyn diwethaf wnaethon ni greu gyda Angharad sioe wal werin sydd ar ben wal, yn vertigal. Wrth gwrs, mae'r perfformer yn glos, ond mae'r gynulleidfa yn bell, felly mae hwnna'n perffaith i teithio y castellau Cymru, felly mae hwnna'n cadw yn hapus, a mae'n cadw'r gynulleidfa yn hapus. Felly, mae yna ffurfau ar gael i ni wedi defnyddio'n barod i ni gallu ail ymweld a cymryd. Ond felly bod ni ddim yn gret am ddweud yn stori'n hunain, ti'n dweud fyna bod Cymru ddim yn cael ei grybwyll wrth ddifio'r hyn sy'n mynd ymlaen. Beth sy'n mynd ar goll fyna chi'n meddwl, Iwan? Wel, dwi'n meddwl bod angen i ni, ti'n iawn, mae angen i ni ddeud wrth bobl beth ni'n neud, really. A dyna un o pethau da mae Atculture yn neud hefyd, ydy mi wrth i'n casglu wan bach o hanes o beth sy'n digwydd yn Awyr Agored yng Nghymru, a beth dwi'n gobeithio ydy bod hwnnw'n troi yn rhyw record cyfredol, really, fel bod bobl yn gallu edrych. Unrhyw ddwrnod, beth sy'n y gweill gyn bobl, beth sy'n newydd fod flwyddyn dwytha, dim just rhywbeth hanesyddol sydd yn yr archif. So dwi'n meddwl mae cael y corff yna wybodaeth at ei gilydd a roed o i bobl mwyn nhw ddall yr hanes sydd yma ydy'r cam cyntaf, really. A wedyn sy'n ma na stwff byw yn digwydd, bod ni'n gwneud siŵr bod o'n cael y profil mae o'n heiddi, really, achos mae stwff o safon uchel iawn yn digwydd yng Nghymru. Yn aml iawn, mae'n cael ei weld o tu allan i Llundain, wel, diolch yn bwysig math o beth, so diolch yn cael y sylw yn y papurau mawr Prydeinig. Ond mae'n amser i ni roi adnoddau mewn i waith cael Awyr Agored, i wneud siŵr bod ni'n gallu cael y sylw rhyngwladol na, really. Ac ie, mae'na waith marchnata i wneud, marchnata mawr o'r gwaith gwych sydd yma'n barod. Da ni'n ôl i diffyg gwasg efallai yng Nghymru, mae hwnna'n destun sgwrs arall. Os gais symud at Angharad, mi wyt ti wy'n gwybod yn gweithio fel rhan o dy waith, yn darlithio ac yn dysgu, yn hyfforddi felly. I ba raddau ti'n meddwl bod na brynder cyfleoedd yn y sector hyfforddiant yn y maes yma?
cytuno efo be oedd Marc a Iwan yn deud ar hwnna, mae yna siawns rwan hefyd i ni ddysgu mwy i myfyrwyr ni am y hanes sydd gennym ni yma, am y traddodiad. Dwi'n licio'r gair traddodiad oedd eich di'n deud, Marc, am y hanes sydd gennym ni yn gweithio yn yr Awyr Agored yma, achos mae gan Cymru diwylliant hynod o'r ffantastig o'r gwaith yma, a doeddwn i ddim yn ddysgu am hwnna pan oedd i'n hyfforddiant. Ond sydd allan o hyfforddiant, eisiau i fewn i gwneud residency gyda Simon Whitehead efo Iwan, hefyd roedd rhan o hwnna. A wedyn o'n i'n gweld, dwi'n rhan o'r tirlun o beth sy'n mynd ymlaen yng Nghymru, mae tir yn rhan ohonom ni yma fel Cymru, ond hefyd, dyn ni rhan o'r tirlun diwylliannol sydd gennym ni yma hefyd. So dwi fel artist wedi tyfu fyny gyda gwaith Marc, gyda gwaith Edi Lad, yn mynd o gwmpas yn gweld pethau yn y Awyr Agored. Hefyd y gwaith migrations wedi bod yn gwneud. So mae'n pwysig i ni sôn am hynna yn y gwaith dyn ni'n gwneud fel darlithydd neu be bynnag dyn ni'n gwneud yn y prifysgolion pan mae pobl yn hyfforddi, mae'n bwysig iddyn nhw bod yn ymwybodol. So dwi wedi bod yn darlithio yn Lloegr hefyd, so dwi'n trio fy ngorau i gael y gwaith Cymru i fewn, achos ar hyn o bryd does na ddim lot o opsiynau i ddawnswyr o'r gogledd i hyfforddi yn y gogledd. Mae rhaid iddyn nhw mynd i'r dde, neu yn y canolbarth, neu i Lloegr, so rhan fwyaf ohonyn nhw yn mynd i'r North-West o Lloegr, so mae'n bwysig iawn i ni gael ni yma hefyd yn helpu nhw i gael, actually, mae yna treftadaeth gwych yma o gwaith, a mae'n bwysig iddyn nhw gwybod. Hefyd, so ni'n licio gweld MA mewn site-specific dance rhywle yn y gwaith. So yna'n gwych, a wedyn gael bobl fel Marc, fel Edi, fel Iwan yn sôn am gwaith nhw a be maen nhw yn gwneud. So mae yna tangible pethau iddyn nhw ddysgu am ac i helpu ysbrydoli. Dwi'n teimlo'n andros o lwcus bod i wedi gael y siawns i gweithio gyda Marc a Edi a Iwan, migrations, a ddysgu am breithgof. Doeddwn i ddim yn lwcus i gweld nhw, ond dwi'n teimlo fel, mae'r egni o be oedden nhw'n creu, mae'n dal yma yng Nghymru yn de. So mae'n dod i fewn i fi trwy Marc a trwy Edi i helpu fi fod rhan o'r tirlun sydd gennym ni yma. O gobeithio bod na sefydliadau neu cyrff addysg bellach, addysg uwch yn gwrando ar y sgwrs yma, achos mae hwnna'n wahoddiad fydden ni'n gweud. Wrth gwrs, mae Kate Lawrence yn darlithio yn y Brifysgol ym Mangor, a dwi'n gwybod bod hi yn cyflwyno modiwl perfformio safle benodol. Efallai bod eisiau tyfu hwnna neu edrych am gyfleoedd i bartneriaethu. Yn sicr mae yna destun sgwrs yn fanna. Gai ofyn i chi'n sôn am y gwaith yng Nghymru, chi'n sôn hefyd am waith rhyngwladol. Petai chi'n gorfod dewis un gwaith da chi wedi gweld sydd wedi creu'r argraff fwyaf erioed arnoch chi, pa un gwaith fydde hwnna os gai ddod at Iwan yn gyntaf? Dwi'n ffeindio fo'n andros o anodd i ddewis un darn o waith. Dwi'n un peth efo pan mae bobl yn gofyn pa liw di'n hoff liw i neu pa ffilm. Mae'n anodd iawn rhoi yr pwysau gyd ar un peth sydd wedi digwydd. Dwi'n meddwl i fi cyfres o brofiadau gwahanol dio. Mae'n ddifyr achos yn dod o'r ochr cynhyrchu, wrth mynd i brofi unrhyw beth byw, ella ddim stopio fy ymenydd rhag meddwl am yr elfennau cynhyrchu. Ond un peth, dwi'n gweithio yn y byd teledu hefyd, ddim yn gallu just gollwng fynd a mwynhau y foment. Dwi'n dechrau dysgu'n yr adeg wan sydd wedi gwneud hynny. Ond dwi'n meddwl, yn ddifyr, i fynd cyfeirio nôl at y sgwrs blaenorol ynglyn â cynnyrch yng Nghymru, llai o gynnyrch o Gymru, achos dwi'n gweld llai o gynnyrch o Gymru na gydwi o stwff rhyngwladol, i ddweud y gwir. So dwi'n meddwl pethau sydd yn torri ffiniau yn gyffredinol, swn i ddeud, sydd yn mynd tu hwnt i be mae rhywun yn ddisgwyl, bod hynny'n leoliad, neu y fath o berfformiad, neu y mathau celf gwahanol yn cyfuno at ei gilydd. So eto, yn cyfeirio nôl at gwaith brithgof a Marc ag Edi, really, yng Nghymru, dyna ydy'r go-to reference point, really, a mae stwff mae National Theatre Wales bod yn gwneud yng Nghymru yn wych. So, casgliad o bethau sydd yn fy ysbrydoli. Diolch i chdi. Be amdano chdi, Marc? Mae'n anodd yn dweud. So, fi wedi bod yn lwcus bod fi trwy gweithio ar y brithgof a ganol cwmnïau bod fi wedi teithio tramor a gweld lot o waith cyffroes a aml ddysgyblaethol. Ond eto, o'n i mor falch bod National Theatre Wales wedi sylweddoli pa mor bwysig oedd yr hanes safle penodol a John McGrath
comisiynu Mike Pearson a Mike Brooks I greu sawl gwaith arbennig, Cori Elenis yn enwedig, gafodd hwnna I sefydlu mewn aircraft hangar yn Llandathan, a oedd chi'n cerdded rownd gyda headsets, a oedd yna teimlad o agysatrwydd, oedd yn epic ar yr un pryd, oedd y cameras yn hedfan uwch ben chi, a oedd y ceir yn mynd rownd, felly o'ch chi goffod symud mas y ffordd, neu o'ch chi gael ei bwrw lawr, oedd Richard Lynch a Richard Harrington cael sgwrs difyr ag agos mewn car, o'ch chi gallu clywed oedd e'n jyst yn rili gwthio'r ffiniau, a oedd e'n profiad ysbrydolus anhygoel, felly mwy o hynny sydd eisiau ni, oherwydd ni gallu gwneud y gwaith hyn. Diolch I chdi, Marc. Angharad. I fi, oedd yn adain afian Marc. Oedd yn I fi. A ges I fraint I perfformio yn efo hefyd ar dan Migrations y daith, ond hefyd I gweld pob peth oedd yn digwydd yn hwnna, rili di agor llygad fi I gweld beth sydd yn bosib I gwneud yn yr Awyr Agored hefyd. So, dwi'n cofio clywed amdano fo, tro gyntaf, mae Marc yn gwneud be? Mae'n gwneud be? Mae yna awyren yn mynd ar draws Gymru. Sut yn gwneud hwnna? A mae'n just fatha, oh wow, actually, a wedyn mae'n performance heb, a mae'n bethau I gwneud yn efo, a mae'r le newid ar y tu allan o be oedd o, a dwi'n byw yn reit agos I Llandudno lle oedd y perfformiad. A mae bobl yn dal yn sôn amdano fo, a mae'n dal rhyw fath o atgofion o be oedd yn digwydd yn y sioe, so mae'n rhan o hanes Llandudno rwan oedd, chi'n cofio pan oedd yr awyren ar y prom y fanna, jyst I allan o Fenyw Cymru. So, dyn ni'n dal yn sôn am pethau fel hyn, a mae'n helpu fi hefyd I feddwl am beth ydy'r lle yma dyn ni'n gweithio efo, a beth ydy'r hanes lle dyn ni'n byw, a oedd hwnna'n just yn ysbrydoliaeth masif I fi, I helpu fi feddwl am y gwaith dwi eisiau creu hefyd. So dwi'n ffab, diolch, Marc. Mae'n bwysig bod ni'n rhoi cyfle I pobl ifanc, na beth dwi'n rili teimlo, fi wedi bod yn lwcus iawn, a I gael syniadau chygeisiol, a gael yr arian I wneud ni fel adanafiwr. A herwydd ni o llawn yn bodoli ar y gwy nes I sefydlu sydd yn dal yn bodoli, just. Felly mae'n bwysig, sut mae pobl ifanc, mae lot o bobl yn dal I fi, wel, dwi eisiau gwneud hwnna, a fi mae'n helpu nhw, so sut I ni lle creu platform I helpu nhw. So dyna beth sy'n rili bwysig, a dyna beth dwi'n gobeithio bod Articulture trwy creu yr archif yma o gwaith Awyr Agored, safle penodol yng Nghymru, bod pobl gallu gweld yr hanes, deall y traddodiad, ond mae eisiau cyfle yn nhw I greu gwaith I hunain, I arbrofi. Mae eisiau ni bod yn radical ag I arbrofi unwaith eto. Dwi'n meddwl trafod mwy am waith, sori am beth. Dim o gwbl. Dwi'n meddwl bod angen mwy o drafodaeth hefyd am cael Awyr Agored, achos ar hyn o bryd, ella bod yna sesiwn yn steddfod, articulture yn dod at ei gilydd, yr unig yn gilydd I drafod, ond y mwy o drafod sy'n yna, y mwy o gyfleoedd yn cael ei creu. Mae articulture bod yn wych am ddod y partneriaid at ei gilydd I gydweithio. Y partneriaethau falle ddim yna o blaen. So dwi'n meddwl mwy o drafod sy'n yna, mwy o gyfleoedd yn cael ei greu. Yn enwedig, wrth edrych ar bobl ifanc fel ti'n deud, Marc, roed y cyfleoedd yna, achos nhw fydd yn creu y gwaith gwych ma'n y dyfodol. So, mwy o drafod. Wel, mae gynnon nhw athrawon a phobl profiadol, egnïol, llawn optimism, fel ydych chi'n gweud, yn barod i'w tywys nhw ar hyd y trywydd yna. Mae hwnna'n yn braf I weld. Dwi am orfod dirwyn y sgwrs mae I ben yn y foment, ond cyn I ni gloi, dwi am mynd I ofyn I chi am y dyfodol ac am ddychmygu y prosiect neu yr hyn bydde chi yn dymuno I greu neu gyd greu, a be allai hwnna fod. Chi wedi cyffwrdd ar hwnna I raddau, ond petai chi meddwl awyr las agored a sbio ymlaen I y lleoliad delfrydol sy'n wastad I bod fyna yng nghefn eich meddwl chi. Be fydde neu be allai hwnna fod? Gai ofyn mae'r ddau arall yn mynd I gael mwy amser I feddwl, gai ofyn I ti Angharad yn gyntaf. Dwi wedi bod yn meddwl lot am y gwaith dwi eisiau creu yn ystod y cyfnod yna, a hefyd mae'r Cofid wedi bod yn yr ardal lle dwi'n byw, achos mae'n mor twristiaeth yma yn Llandudno. I weld Llandudno yn gwag, di torri calon fi dipyn, a mae'n mor od I gweld Llandudno gwag heb neb ar y prom.
so dwi wir yn meddwl am beth sy'n bosib i ni gwneud yn Llandudno i helpu Llandudno ddod yn ôl. Achos dyn ni'n clywed yn y newyddion hefyd bod mae'r cwmnïau buses yn mynd yn bust, fel dydy rhai o'r gwestai ddim yn ail agor, a'r Llandudno o twristiaeth yn Llandudno, y rhan fwyaf o'r bobl sy'n ddod i'r henoed, wel, beth sy'n mynd i ddigwydd yn fanna hefyd. So sut gawn ni ailfeddwl am Llandudno hefyd, beth yw'r llygaid gawn ni rhoi ar Llandudno trwy gwaith gawn ni greu i helpu Llandudno ddod i'r lle nesa yn hanes Llandudno. Mae hanes Llandudno yn amazing a beth sy'n ddod rwan a sut gawn ni defnyddio'r adeilad sydd gennym ni yma, fel y gwestai sydd wedi cael lawr neu ar hyd y prom, mae gennym ni Agored hefyd, mae gennym ni yr môr, a mae yna gyfleoedd anhygoel i gwneud rhywbeth fan'na, so ni'n rili licio creu rhywbeth. Dwi'n cael un sgwrs yn barod amdano fo. Felly meddwl am dy stepen drws. Angharad. Iwan, gai ddod at y ti nesaf. Dwi'n nad i bod meddwl lot am y cwestiwn yma, am y dyfodol, a be mae'n edrych fel. Dwi'n meddwl, os ti'n gofyn y cwestiwn o, awyr las, unrhyw beth yn bosib, i fi mae creu rhyw fath o fframwaith cenedlaethol lle da ni'n gallu dod bobl rhyngwladol ag o Gymru at ei gilydd a creu lle i drafod a chreu efo'i gilydd i ddweud y gwir. So dim bod yn benodol am beth sy'n cael ei greu, ond ydy bobl at ei gilydd, bobl creadigol, dod o dylanwad rhyngwladol i mewn at y mix hefyd. Ella edrych ar sefydlu rhyw fath o beth tebyg i Arts Admin yn Lloegr sy'n cefnogi creu gwaith artistiaid ifanc a profiadol yn Lloegr. A dyna, dwi'n meddwl, mae hwnna'n teimlo chydig bach ar y goll ar hyn o bryd yng Nghymru. Mae'n ti Articulture sy'n gwneud gwaith gwych o ran comisiyna bach newydd. So ni'n licio gweld bod yna bosib iddyn nhw gomisiynu stwff raddfa canolig ag mawr hefyd. So hynna yn wych o beth. So dwi'n gweld hein i gyd yn ffitio at ei gilydd, a wedyn mae'r allbynna'n digwydd, mae'r prosiectau'n digwydd yn dod allan o hynna i gyd. So os ni wedi ffeindio'r potyn waelod na o arian a gydnodda, please Elen, dyna sy'n ni'n... O fi sy'n cael y cyfrifoldeb yna. Diolch Iwan, diolch. Byddai'r cynhyrchydd yn y gwaed yn fyna, y galluogi a cael pethau mawr i ddigwydd. I orffen gyda Marc fan hyn nawr te, be amdanach chdi? Wel, fi wedi bod yn meddwl amdano hyn, wrth gwrs, a mae yna prosiect dwi eisiau licen i wneud. Nes i gwrdd merch oedd yn gwneud gwaith ffilm, sef Joanna Wright, a mae wedi bod yn casglu ers blynydde archif ffilm a cyfweliadau yn gorsaf pŵer niwclear Trawsfynydd. A yn 2023, mae'r tyrau yn dod lawr, a byddwn ni'n dwlu gwneud sioe, sef bod y pontŵn ar y llyn, bod y gynulleidfa'n eistedd ar y pontŵn ac yn gwylio wedyn Trawsfynydd, wrth gwrs sef wal enfawr i prosiect. So gallech chi prosiecto gwaith ffilm, o hefyd gweithio â pobl fel Kate Lawrence sydd yn gwneud dawns vertical, bod y pobl wedyn yn cerdded ar y wal hunan, a bod yna hefyd cerddoriaeth, a jyst fel raglen dogfen byw ar y llyn, bod chi'n gwylio ar walydd Trawsfynydd, a'r enw sioe bydd Atomfa, cydweithiad wedyn gyda Joanna Wright bydd hwnna. Waw, watch this space, fel maen nhw'n gweud, Ei, diolch yn fawr iawn i'r tri ohonoch chi am rannu eich egni creadigol a'ch gobeith i'r dyfodol gyda ni prynhawn yma. Diolch hefyd i chi sydd wedi gwrando, wedi ymuno gyda'r sgwrs. Mae wedi bod yn hanner awr difyr iawn. Diolch yn fawr iawn i chi a phob hwyl.